sini tako Sunaranjan Tripura ang tabo bini aro paisok ko jadi ni nogro nang tunai nai di gebo nobo ang sunai bai pundara lumani bo tamang bo nai di nini eke sakhami ang mani basirok dukhano ang basarong ang basada hamo tao sa mesti baris bahasa manusia ke dokter dikhai ni men khano dokter bahasa bor thangkala dokter mulai dari ke dokter ni report khai tahi sanono dia operation kali operation kuno rugi ni bumurok samaya sama ke nini rugi khai tabau ongmani bo bahai ki ong bo jaga ong bese ini apa bola bola kita marugi jaga bo ini rugi kia sapunuri apa naiti bini apalako tamahin senai sengkai bokol rok nai bile bokol de ongkha tamongkha bo bai onek korai bisa kanane khaine bile bisa kanan ongkha bo bai ugi mani naiti eno samung kai tamarok samung khai dong sakungo hai babu kata putro kali kong jap mawai mangai masa ke sini nini kopri khana musuko sini maya gana khagana tibar sarang no nang kisimi se suba suruk di chana musu natama ke saikna operation kaya dani kiama sama ini kisimi se suba suruk nang itong do japna itu ke khaponi tako aro korong nu nai di sini tako Sunaranjan Tripura bo kata putara kisimi sa bersa ke saitong nu ni tabo parai ek bosor kana kha bini ya phalago bodala nong nu kana punujak omen bai botabok kalai jang nogo nai di ekdom karam soka putul malia geno ani video ni bising to ibono bini basang no nugo time mungo maya nang khanang ai kisa suba su khalai jadi hambai jeta